Улатӑр тӑрӑхӗнче икӗ уяв. Хулара вырӑс провинцийӗн музейӗ уҫӑлчӗ. Первомайски поселокӗнче тӗплӗ юсав хыҫҫӑн культура ҫурчӗ хута кайрӗ. Ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул умӗн улатӑрсемшӗн ку пысӑк парне пулчӗ. Сторона родная, милее нету края, Зеленая дубравушка, да трава муравушка. Чӑнах та, юрӑ йӗркисенче палӑртнӑ евӗр тӑван тӑрӑхран хакли ҫук. Первомайскийӗнче пурӑнакансем те ҫаплах шутлаҫҫӗ. Пултарулӑха аталантарма тӑван поселокра халӗ пӗтӗм май пур. Тӗплӗ юсав хыҫҫӑн кунта культура ҫурчӗ хута кайрӗ. Ӑна ҫӗнетме республика хыснинчен 14 миллион та 600 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Вырӑнти культура ҫурчӗ проектпа килӗшӳллӗн пурлӑхпа техника никӗсне улӑштарнӑ. Культура учрежденине Первомайски тата Чапаевка поселокӗсенчи ҫынсем ҫӳреҫҫӗ. Пӗтӗмпе 447 ҫын. Ку ҫуртрах вулавӑш та вырнаҫнӑ. Ҫӗнетнӗ клубра 50 вырӑнлӑ зал, фойе, ал ӗҫ ӑстисен куравӗ чуна тыткӑнлать. По описанию, которое содержится в исторических документах, высчитали стены крепости примерное положение построек городских и попали как раз в дом воевода. И вот подняли вот эти предметы из этого раскопа. Шырав ӗҫӗсем шӑпах хула 16-мӗш ӗмӗрӗн ҫурринче никӗсленнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Улатӑр тата унӑн уесӗн историне вырӑс провинцийӗн музейӗнче пӗлме пулать. Управӑшра археологипе этнографи материалӗсем, паллӑ ентешсен докуменчӗсем, Улатӑрти тавра пӗлӳҫӗсен архивӗсем, картинӑсем. Музее культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗкленӗ. Кунта тӗрлӗ темӑпа ҫыхӑннӑ 14 зал. Сӑмахран, ӳнер, тӗн, хресчен, дворян, купца музей культура еткерлӗхӗн объектӗнче вырнаҫнӑ. Ҫурта 1911 ҫултах хӑпартнӑ. Революциччен кунта хула училищи пулнӑ. Улатӑрта культура еткерлӗхне кӗрекен 93 объект. Вӗсенчен иккӗшӗ ҫӗршыв шайӗнчех пӗлтерӗшлӗ. Улатӑртах кӳршӗсемпе килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Чӗмпӗр облаҫӗнчи Сӑр районӗпе тата Мордва Республикинчи Ардатов тӑрӑхӗпе малашне пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлӗҫ. Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.